الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah. Yari na isab kita niyo, amoy in jaman long ta waktu sing kita niyo, amoy in napinda rin ha angay yadto paamin waktu tabihaon. Sa Allah Ta'ala waktu ini na isong na to in pakaradyaan na to dahil ha mga ini programa amin ngayanan sing kita niyo paay na tadhabon. Parmansin Allah subhanahu wa ta'ala, harap niyo na pakain. Yadto Allah ta'ala in nanarina kato taniyo, nangasubukato taniyo bang na to harap na pakain. Sabab na in kita ini, halaw man sing gumini, kaniya kita niyo naglalawag simbiya mga kababayaan na to, kananapsuhan na to. Sumagawa in sa halka-halka amoy in magbing kita niyo pa Allah Ta'ala hakataan waktu. Papirru ilallah. In pagoy na to harap patuhan. Bukon kita ni umagoy ring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa na mo nimbiya mga jimadya to. Hawakto na to bihaon ini. Na manjari pengajian na to hawakto ini amoy in tungod paparkala lang ta aturan sin pag Tuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa biadin kita niyo ini manghurmat magaddat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amad tulang ta in maudu ta waktu ini manjari ilin ko na pa ini pindua ko ini siya kalim nading supaya sabsewi ang mga maka ini sarina kato tanim katan waktu ini serta tagnaan niya na in pakaradyaan na ito waktu ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Palitapagdun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa abdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah mga palanggungan haramasin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya na sing kabyaksahan natin niing kami pagkakitaan sing kamuri haruman ini. Hawakto ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Dumihil na ishab kato niyo pangadjian padiharan sin pamando sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amoy in bang biadiin namayan in kakahinang singkitan niyo amoy in ding hawakto pa wakto. Paadlaw pa adlaw ring tahon pa tahon amoy in long ta magdarayaw sarta hatin niya magtataod in kakahinang tungod pahinang marayaw insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amoy in long ta deng sin magkuko gaman maggaganap. Amoy adto indi mga suway mahinang long ta jumato hatyap-tyap nangangako muslim patuhan rabul alamin. Subab na ding hadlaw pa adlaw ang kabuhi tayo ni katuan suway kita makadauno. Haturan kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nga sabi ni na angkan na maon in pag long ta wasihati sin kaguruhan iwan na sin mga kianong karan ilmo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab na maksud amoy yadto mangbiadin kita niyo hatin niya maingat magtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala. Mangbiadiin in kakahinang nato tungod po Allah subhanahu wa ta'ala uning kawajiban sin kita patuhan rabul alamin supaya maurulta salta amoy in long ta makabatok kita paparkala kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala bang biadiin in long ta kaagi-agita bilang ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala magtuhan pamahasod si Allah iwan biadiin in ikaw supama bilang ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala uno ba in role mo
uning kawajiban kaya wajib kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala tungod patuhan mo rabbul alamin. Amo yato insyaallah subhanahu wa ta'ala in biya mga long tamaniyo tiyo bisaron si kami haruman ini long ta mawdu along na al-adab ma Allah azza wa jal. Insyaallah subhanahu wa ta'ala ahilin ko paguro ko kalasahan inamoy long ta tumagna katuan insyaallah subhanahu wa ta'ala sinamoy long ta perkala sin kita domin. Manjari intungod paparkala dahil nga mga kagunahan na to, hatihon marayaw, tungod labi-labi, laong ta, pangbiya mga hatihon na to din akamat na to Islam, sarta amuin kabayan na to, madawhat na to, in amuin ulong, kasi sin Allah subhanahu wa ta'ala, suway makabidda, ingkatan, pakaradyaan, dahil hindi hababaw singgo ini, pauno-uno na hinangon sing kita, suway muna inhak sin Allah subhanahu wa ta'ala, hindi na to kalupahan. Amod to sabab na intiap-tiap manusia, aun hak niya, pakaniya. Misan yung ginhawabarantay ni, aun dahak, paginhawabaranta. Nabiya diin na inamoy nagpapanjarisin, ginhawabaranta. Correct. Malago inhak niya, doon ka to, amin suway na to, yad to, hikapasampay. Na inkahalan na to, alaw man sing gumiwihaon ini, labi-labin hajaman na to ini, biya lo paragbos, nalawa in, amoy in, pag ino-ino si manusia, atungod sin parkala, kapatot sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amod to, asawabiyad to, in manusia, hangkan siya, makasima, atawa makaig, dahil haamin mapatot niya maksurun, pasal in siya na kaya pasaran niya yung mapatot niya ayuputun. Muna na amin hak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, tupiyang daakan kato. Muna, bang kita ini lumahil na maripapapaw sing gumini, in suway hatihon na to, amoy in nagpapanjari kato. Iban uno yung maksud niya, kato taniw katan. Namanjari niya to nalawa. In biya mga piyag tuyuan na to, liyawag bihan, doon haamoy in kananapsuhan na to. Kakukuyakan sin pangatayan na to, amin aun wakto, wayroon na lang sin Tagalog, pakialam ta sin mga pakaradyaan katan. Bang manhadyawi mga makawa na to, inamoy in kauukan na to, ibang kababayaan na to, dahil di hababaw sin gumiini. Kananapsuhan, naamoyad tulong ta. Naman jari, dahil ha mga sila nakauna rin kato taniyo, nakahati sim pag-agama, kahit na iurol nila tiyuyuan bihan, uno tuod in kabayaan sin Allah ta'ala kato niyo ini bangsa manusia, asabi ito wala kita piyasaran, nagpara siya mga karasulan, sampay si mampay inya tukatan marikato. Hasupaya di magtungga kaling kakahinang sinambok-pambok din kato taniyo. Sa babang niyo na to ini diungdungan marayaw in pakaradyaan amoy in ini pag-ipat kato sin Allah subhanahu wa ta'ala daying namayan halawang pakita niyo sin pakandangan ni ina na to inyan katantan bang nato mapangannal marayaw makajari mano siya imian long niya hibutang ta bang niya kihati haning kahalan niya halawang sin pakandangan ni ina niya sampay siya limaggo do na lawman sin pakandangan ni ina niya bang niya kihatihan marayo nikmat sin Allah ta'ala kirihil kaniya halom sintiyan hina niya ang pasya makagawa maripado niya ini ang pasya asubuhon hauning kabayaan mo diha ini dunya amo na yung giwaan mo bihaw natawa dunya halom sintiyan hina mo makaiyanin bata-bata mapeda ko dito halom sin ini tiyan hina sabab wayroon ini kuan niya wayroon lang ta ini unubayaon ang paglugto niya Way kabutulan. Wayron kabutulan niya. Sabab mo naman na, dumatong na hadyan nikmat. Nikmat sin Allah ta'ala. Inkatan, kakitaan, kaibukan hina niya, kana naman niya. Kana naman niya. Inkatan, amin uno-uno na kahampitan hina niya, sin katan, kakukuyakan di halam sin dunya ini, kana naman niya katan. Dahil hapagkaon, dahil hapagkukuyag, kana naman sin bata-bata halam. Sa di na siya magsangsa. Di na siya magsangsa. Amod, to hati niya, makaan ding hamakaan. Nampang pagkarita pa dunya ini, biyugso na sin Allah ta'ala kato, in kasanangan taron halimata. Iban kaos dihil niya kato. Nabang kauri maghibal, di mo makawain niya dukatan. Di mo makawain katanan. Na, amo yan namin uno niya. Sa taon nakawajiban ta. Na. Naman dyan nilang problema,
bang tamakawa na inaming katan, kababayan tarunon, kalupahan ta na in nagpapanjari kato. Kalupahan ta na in nagdihil kato sin nikmat. Ni'mat. Bukon hadya lupa sambil nalawa na sipug sing kita. Allah. Pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo sa ini inamin hambuk dengan mga ini kasusahan dakula habang sa manusia. Amin. Aun waktu bihan, makakawa pa sila sin pangadjian, panghindo iblis. Amin, magtakabul sila. Bang sila, amin, long tahibutang tana. Halam ni'mat sila. Halam ni'mat. Kalupahan nila ni namin ini. Nagdihil kanila ni'mat. Amo na ba? Lalo. Kalupahan nila. Sampay sin ni'mat, amin ni'mat dihil kanila. Pakayon nila, pahipagmasyat pa amin nagdihil sin ni'mat yaon. Correct. Ni'mat na sin Allah Ta'ala, inusalun. Amo na. Ano? Na, amo saya nin, hindi makasusa. Ang pana, wayroon ini hikapagbansag si manusia, uno-uno di matukan niya hababaw sing gumain. Inyan kata ni'mating Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bilbiyeta sintuhan Rabbul Alamin, wa ma bikum min ni'matin paminallah. Wayroon ang sulag uno-uno ni'mat amin yan. Ini kihampitan niya hababaw sing gumi, buat malaing kaninyang kataan, puunan din nga Allah subhanahu wa ta'ala. Naman jari, di takatumtuman, hauno kita nagpuunan, ha? Iwan hisiyuin, puunan taki mo maripababaw sing gumini. Kasi pag yanon doon sa milmaas ta, kalupahan ta na. In maas ta, sa milbunsakon ta na bihan. Bihan. So, abing pangatod, tatakal na kita rin hamaas ta. Amonin, di madya totoo na lip. Correct, In totoo. mga inikatanta. Namo sa ini, in biya mga makasusabihan, apakaradyaan sing ini kita katantan. Ang painimat sin Allah Ta'ala, di siya pagsumuhon magdihil. Di tamisan kakausan itungon. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Di mo kakausan na amo ini katantan. Sarta patumtumon pa kita. Padkuruni adkurkum. Waskuruli wala takfurun. Hati niya, biya kausin beta doon haon, intauri mengat bagsukur, nagkukupur pa Allah Ta'ala. Hindi mengat bagsukur, nagkukupur yan. Nagkukupur. Hambok pagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihan. Sabab, inhiwal niya, kingnut kahiwal niya, ni'mat deng Allah Ta'ala, was di siya makapagsukur patuhan Rabbul Alamin. Namo yan tulong tain biya mga ini panagnaan biya hika ukabsin ako hawak to na to. Ini bihaw inshallah subhanahu wa ta'ala hilin ko kan Sheikh Alim. So alhamdulillah mga palangwan ha kamista medyo na in sa lingkat-lingkat lang tabi mga kya dilay kato siguro kalasahan hapaliharan sa namoy lang ta adab. Sintiap-tiap ang kataw raing kato niyo tungod patuhan Rabbul Alamin. Na amoneto na wait na Allah subhanahu wa ta'ala atin ha ayat niya wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Atin niya wayron ning mga amuin yan doon kanyo. Amuin ni'mat piag i-enjoy sin kamo, piag sasamong saya long sin magbabahasa. Maning kanya niyang katan, naog din hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala, intagdapukan niya, yanog harak mon kaniyo. Bukon kita yan, intagdapukan niya. Din Allah subhanahu wa ta'ala, sa yanog harak kato niyo. Yung sabi ni mga palangon ha kama Islam, biyadiin kita, hati niya, maghamparo. At wakan mag-umid, sinamuin ni'mat, biyos kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. So yadto in rijiki atau kan nikmat dihil kato sin Allah Ta'ala so kita maingat magdakan niya. Amo sa pag-anong kumit magdakan niya dahon ta siya ha aturan kawayaan si mahasud si Allah. Sabab bang mo siya piyasiha dahil ha mo hindi kawayan sin Allah Ta'ala na bukon ko nagsukol ka to na nikmat niya. Sa nagkuno kaw? Nagkufur kaw. Amo yadto mga palang mga sa hangkan na imbita sin Allah Ta'ala natin niya padkuruni azkurukum. Waskuruli wala takfurun. Tumtuman niya ako lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtuman taray sab ka mo. At na impanumtun ni patuhan Rabbul Alamin. Ding hamane mat dihal kanyo sin Allah ta'ala usaran niyo pakaya ding hakawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Paamuhon pakawayaan sin Tuhan Rabbul Alamin. Sabi nemat yan doon kanyo wajib ipagsukur patuhan Rabbul Alamin. Impagsukur mo. Mukon ko iman ya Allah magsukur ha nemat dihal mo kako. Sa pagsukur patuhan Rabbul Alamin in nemat yan doon kayo mo. Usala, pakaya maon paraan, amoy in mahinang mo pagtag-ipon po Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Diyos kayo mo sin Allah ta'ala, piyangan lang ko sin Allah ta'ala, sin nemat bil kayo mo, hasupaya mahinang mo in parkala, amoy in pag-ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala. Azkuro ko lang sin Allah ta'ala, pagka mo nagsukur, ha nemat, di hagukan yun lang sin Allah ta'ala, na tumtumon ta desab ka mo. In pagtumtum sin Allah ta'ala kato, tinya,
paliharaon sinallahu ta'ala in arta yung kato. Amo Mga katuan, sampai sing ginawa baranta. Sabay ta, piyakay ta, in anggaw ta baranta, sab nikmat ini katuan, anggaw ta baran. Amo na. In kabuhi ta, iwan sin pangalta, yung naghara sinallahu ta'ala kato, nausal ta kabayan sinallahu subhanahu wa ta'ala. At kurukom, tumtumon ta kamo lang sinallahu subhanahu wa ta'ala, ay paliharaon ta kamo, dengan katansing kamo mulahan kaniyo. Amo yan to. Wala takfurun, in parman sinallahu ta'ala, ayaw kamo magkufur, han nikmat dihil kumon kaniyo. Hati na ayaw niyo usibai, kamoy in nikmat usalon niyo paparkala amon panguntara marikako. Law sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ang kanabuk ayat katuan, law sinallahu ta'ala, wala in syakartum, la azidannakum, wala in kafartum, inna adabi lasyadid. Parman sinallahu ta'ala ang bukayat, bang kamo magsukol lang sintuhan na bulalamin, hanikmat yarihil kumon kaniyo, uno-uno na nikmat yarihil kumon, piyag sukol niyo marikako lang sinallahu ta'ala, la azidannakum, tanto tuod, ganapan ko pa kaniyo. Tanto nanantuhin Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto tuod, ganapan ko pa kaniyo lang sin Allah, nikmat dihil kumon kaniyo, bang kamo nagsukol marikako. Amo na. Wala in kafartum, sumagawa bang kamo nagkupor pa Allah ta'ala. Hati niya in nikmat sintuhan na bulalamin. Hinang niyo, paamuin, piyang dugtol niyo kaman hasara sintuhan na bulalamin, inna adabi la syadid, daw sin Allah ta'ala. Hoon, habyayaon, nag-i-enjoy kamo sin nikmat dihil kumon kaniyo, palayam-layam munta na kamo sa ingatan niyo, aon da wakto. Dumatol in part sa baba, and in part 6 saan sin Allah subhanahu wa ta'ala, inna adabi la syadid, daw sin Allah, in part 6 saan ko, bang dumatong kanyo, lando, iwan lando, maulol sata, nakalando, wayron makasibo, makasali sin paniksa, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga palangwan haramay, samhangkan na, amo yan to subay, inding ha mga along taadab, ang biyadi ing kita magtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala, amo na insuway tali unta, ingkatan sin nikmat yarika, to inyan, ding hatuhan na bulalamin. Amo na. Suway tayad tuhatin niya, dihilan halga, sarta, taliunta. Pikilunta, inyan katan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ba't ka makapagsukol patuhan na bulalamin? Pagkataliun mo lang mo ay, matari ka ko ini katan, hakusog ko sa ini. Haingat ko sa kapandayan ko sa ini, hanggang nakarika ko yung mga alta ini katan, na di ka makapagsukol pa Allah ta'ala. Gaman, kapag bansag mo, salta, ipaguno mo, ipaguno mo, ipag-ambo mo, kataman. Ipag-ambo mo. Na pagkaingkatan, manahot maastag, di matyan kay mo, inyan kataan, tiyali mo ba't inyan, di makon kay mamukundian, ugala kay mo sin Allah ta'ala, na makapagsuhol ko patuha mo ramula lang. Amo ini mga palawan sa ding naman ha alta mo, ha pangadji mo, ha kawasa mo, suway inyan kataan long mo Allah subhanahu wa ta'ala nag-anuhara kako, bang wala kako sintuhan yan ughara, di ako makahasil sin ini kataan. Amo yad to mga palawan ha kama Islam, inding ha mga aturan, sin pagtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala, pagsukur ha nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, sarta, amoy in pagmunakon ing katan sin rijiki katan sin nikmat yon kay mo inyan katan ring hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala katuan. Na inya to katantan mga katawtay manguran ini suway na to batukon in kabayaan sin Allah ta'ala ipapatok kato taniyo hangkan nabi na sinagi ko kaina nagpara siya rasul hasupaya awon amoy in ini undang-undang urulon sing kita niyo katan. Amin hasupayri kita makasima daing ha amin mapatut ta urulon pagkaradyaan sin ini kabuhi na to sabab biya na sinagi in kataan sin nikmat yari kato taniyo ini kataan daing ha Allah subhanahu wa ta'ala. Naman jari in amin sa lingkat-lingkat lang ta magpakabatok sinyan amo na yung mga sila nag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Angkan na hambok biyayta sin ini Ibn Umar, anak sin Umar ibn Khattab Abdullah ibn Umar laong niya in kami hinduan kami sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hapanagnaan in nakauna hindu kamu pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala qabla al-Quran. Makauna rin sin Quran. Mahita pag-iman ka pag-iman mo na muna in hindu kanila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab laong niya in pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala bang timubok halom sinini jantung mo ang pakaw nakaingat na sing Quran sumunod din kaniya in Quran kaya ingatan mo mahinang mo katantan amoy in ini taytayan singkatan kignot kahibal mo halaw man sin ini uno ini kanalong ni in Rasul sallallahu alaihi wasallam naghindo kamo tungod pa Quran hinduan kami hangpo-hangpo da ayat.
di kami pala tunon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pahangpo sumuno sa hingga mahapal na mo na. Iwan, kaingatan na mo na intudyuhan pa kaniya. Ini sinamin mga hangpo ayat yadto. Asawab yadto, ingkignot kahibal na mo, amo na inhangpo ayat kahindo kamo yadto. Bihan, ampa kami makalaton, madto pa amin sumuno kaniya. Bihad to yung paghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa bablong niya, bang makauna ing Quran, palom sindaghal mo, in iman haulihan, nabiya na sin jiman jato kato bihaon. Correct. Hipang dalil hakanapsuhan kabayaan nila in Quran. Sabab bukon imanin si intimuan. Imanan niya, wala nila kaya ingatan in Allah subhanahu wa ta'ala muna. So, yung panghindo muna kato, sa taas-taas pag-iman, amunan ilmul ghaib. Dahil nga mga ilmul ghaib, Allah Ta'ala way tapakikita. Sa namarat saya kita, awnin Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikat way tapakikita. Sa namarat saya kita, awn mga malaikat. Insul ka, innarka, namarat saya kita. Inyaon katantan, datunganan si manusia, puas sin dunya ini. Insya Allah Ta'ala. Hasabiat tulong niya, in Muslim, bariman, dumungdong siya, pailmu kiyahatihan niya, sarta pianganganal niya, ingkatan singkignot kahibal niya, subay in hibal niya, in pangannal niya, iwan sin labtik sin dila niya katan, mahinang niya katan, pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihan. Sabab, in mag-ibadat, bukon sa jabaran. Sampay sin pangannal mo, nag-ibadat pa Allah ta'ala. Sambil sin dila mo lumagtik, subay siya mahinang ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Asab yadto, in amuindeng ha mga ini pagsukor pa Allah subhanahu wa ta'ala, amoy in mangannal kaw kanya, sin mga nikmat yaon kay mo. Dahil nga mga nikmat ini katoy, ilmo, siya buteng ilmo yaon. Mataod-taod ka ilmo, mahinang gaman hipagbantog nila. Pabaran nila. Hipagtakabul nila. In ilmo sin Allah ta'ala, dihil ka nila. Sin inyaon katantan, biyawita sin Allah ta'ala, misan pa haununin iabutan mo sin pangadji mo, inyad to katantan, tiyo-tiyo da. Wa ma'utitum minal ilmi illa kalila. Nabangkaw na kauna maun paamiin, daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hipapatok kay mo, ampakaw na kasud papag-iman, yaon ni katantan, kerhil kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Way na kulang. Way na kulang niya. Sabab, ini uno yaon, muna na aming pagtaat mo pa Allah subhanahu wa ta'ala, urulun mo niya tukatatan, hidayatan na sintuhan Rabbul Alamin. Hakatahan kakahinang mo, makabatok na ko pa amin, iniway na kasaan mo. Way na kasaan. Sabab, wa in tuti'u, tahtadu. Bangka magtaat na pa Allah ta'ala, hidayatan na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon makaunain hidayat dahil amin pagtaat. Uno yaon. Magtaat na ako muna, ang pagkahidayatan. Na ang paingkaywanan bihan na, Lunya may tabakaw yan tuhan bihan. Na way pa walang hidayatan. Na, bukod na doon. Pagtaat ka, sabay ko kay hidayatan. Akaranain kabayan sin Allah ta'ala, ang pakaw hidayatan niya. Bihan sa yan. Naawan yung biya mga yumadyato-kato. Na, inamin bariman lang niya pag-iyanon, apabila in ilmo napakay niya na, panganalon niya na ito. Inamindakan sin ilmo niya. Hasabi ito ka, himibal na in anggaw taudjut baran niya. Katantan. Sa tainhibal niya, tumahinang ni ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, magsusung in kabuka niya patukan Rabbul Alamin. Bang magsusung in kabuka niya, magsusung isabin ayad ka niya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Rin na siya pasaran. Pasal sing kabuka niya ito, amin lang niya, wala makatabang kako dugay. Maling ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asaw beto rito siya pasaran sin Tuhan Rabbul Alamin. Bihad to yun namin mga kuan. Kita ba ko mga katawtay manguran? Dahil nga mga nikmat. Amuin subay natutod pandangon marayaw. Ha? Ilmu. Ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uy nagdihil ini kato ini si mga ilmu yan. Ibutang talang mo, nakapangadji ikaw. Bang kawala dihilan sin Allah ta'ala panumtum, pikil mo. Subhanallah. Makadawat ko sin ilmu yan di. Hapuson ka, magalop bihan. Bangka wala dihilan sin Allah ta'ala pangannal, sinamin ilmo dihil kay mo yaon. Uy, yung pangirap mo, misang ka umatudbihan. Iban, bang wala piya pasod sin Allah namun utok mo yaon. Inutok mo yaon. Biyari in kadawat mo sin ilmo na, kita ka yan. Nahangkan na, inyad to katantan, di mo yad to amin lang tahi kapag daawa, ikawin yaon. Nakahinang haon na sabab yaon na ikawin ini na hinangkaw
ini uno-uno nengan mo hababaw sing gumi ini ipagbantog mo na. Sini inyaon katantan ini tiyo-tiyo dah beta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na im mga bariman di makasasaw kanila in kahalan nila tungod sin pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di. So muna kita ba ka mga katawtay manghuran? Aun tao masaway pangatod butay mata pa Allah ta'ala. Correct. Aun tao di makakita sa kikita ni Allah ta'ala. Subhanallah. Amo hindi makakita aun mata niya, tambol im mata niya, sa ukab im panganal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun tao kakitaan niya, misan minlong ta, pok-pok yung kikita niya, sa in Allah ta'ala rin niya kakitaan. How? Amo na, yung pagyanon dito, ingkatan, sinimat sintuhan niya, kanir, rin kakitaan. Di nakakitaan. Di niya mapanganal, niya unday hatuhan rabul alamin. Nahamo sa ini, yung pagyanon taron na yaon, nalawa, ini pag-adat ta, pa Allah Ta'ala, naig inamin ini panghurmat ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naig sa milinsipog ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innikmat niya yarikato, di kita ando kay lumisan makatumtum kaniya. Di kita makatumtum kaniya. Na inyan, ang kana mga kaiwanan amoy narasok sim pag-iman, natin po sin nakauna ito, di hikapikal kanila. In uno-uno, muklas din hakinhawabaran nila. Mauto din 5, naig na rin doon haon. Na, lang niya na. Ingkato, ikasipog. Ikasipog. Bukon ikaw yung naguno yaon. Aun saan mga ipag-anak saril, hitapok. Simbukon siya in naginangado, Allah Ta'ala. In nag-design ha. Oh, na inyaon, bang muhi pagsabarin niya ang katantaan hamin, kabayan sin Allah Ta'ala roon kay mo, may namo sa milibadat yaon dakula. Sabing katan mangudyo kay mo, iniudyo nila Allah Ta'ala, bukon ikaw. May ikaw. Correct, katuan. Nakita ko yan. Nakabat ko po unang dakula. Di lang ko sinallahu ta'ala. Aun din doon haon sagdahon si Mano siya. Nainsiyag na nila, Allah ta'ala, bukon ikaw. Ba't bukon ikaw nagpapanjari namin ginawabaran mo? Kita ko yan, in kwan niya. Subhanallah. No, ito. Abi ato katuan ha. Oh. Nabiasang katuan ako nabukis sa tungkol sinamon niya. Nasabot ko yun namon. Lang mo ni pag-anak mga beto saril-saril niya na jaman na kauna. Diyan to anong sultan katuan, sultan natin niya nag-anak inasawan niya pag-anak. Biya nagwas mukon sab na laping intay nga mon way tod tay han sipak yung ambok daing tenga. Naman diyan na susay na muntuan sultan pagkita niya anak na ikaw na daw na. Udyo-udyo sin anak ko ini pagnan ko si mga panaiban niya. Na pagkasya na mon kawasalam sin kauman. Kita niya anak na biyad, doon na siya mawaya, amon suka-suka sinamon anak niya, amon lumaggo, matakala na udyo-udyo na anak ko. Lumuman anak ko, makinanak ko na matasindahan. Nag-order siya, mga sundalo na yung katan, sinhipag anak, amon ha, tahonyad to, amon lang tahangga umulan iwan sinamon anak niya, hipaka niya katan, inamon mga bata-bata, yung papyag anak, saplungon na inamon. Igan niya si patay nga Pasibuon. Pasibuon niya anak niya katangatuan. Na naway mahinang sinamon ta holam singkaw sab na siya sultan. Na ingkatan sinamon naganak hawak tuwed tunay kadto ni anak kanina igan niya tay nga katan si pakbian. Asupaya paglago sin anak niya atin niya way na pagudyo. No siya tay nga katan. Naman dali lang talimaggo na yung mga bata-bata biyayan. Anak niya iwan si mga panaiban katan hangka umul-umul sila katan. Na ipanghati si mga bata katangatuan asalbi ato normal. Normal i mga long ta sila piyag anak katahon yan, mga hansipaktay nga nakatan. Salta, bukon kabiyaksan nila makita dua tay nga, mga umul-umul nila. Narimatong in wakto isab, aon ding hansipak man, nakabisita mo pa man nila. Amo, biyada sinumul nila isab. Bata-bata, sa dua intay nga. Napagkita nila katuan, sin mga bata-bata ng katan, yabat na udyo, inamon bata-bata yad to. Dua tayo Amon dua tayo, alalong na nakabintay tawin eh. Kita niyo walaw nin, matay nga niya ruwa. Ang papyag katawhan yan, udyo naman bata-bata. Biyad to kagi. Atin yan, ang udyo, inamon udyoon, paamuin, bukun udyoon. Nabalis ka, tangka na lang sa nalong talayat, on sa doyal katuan, atin niya. Aon din mga laong ta, mangudyo, haamuin, aon na mga tao mangudyo-udyo, sa labi tuwi sila, o udyo, na hamon udyo nila. Amo sad to, ha? Ang kanalang sa tala, ayaw inambuok din kanyo, mangudyo-udyo, mawa din hang katao. Layasar komon ang kaumin.
Ada kala Asa ayakuna. asay akuna khairan minhu. Ito. Ada kala lang sin Allah Ta'ala iniyudyo niyo yan. Labi tuy marayaw ring kaniyo. Demikian in babae. Ayaw in babae, mangudyo-udyo pagkahin nila babae. Ada kala in babae udyo nila yan. Labi marayaw tuy ding hamuin. Amon nangudyo. Amo yadto. Nabias niya yadto. In yudyo nila, amon normal. In nangudyo, amin abnormal. Na amo yadto mga palangon na may Islam. Na sa matihan si katuan, inyan katan, dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Inyan, Tuhan Rabbul Alamin, nag-design kanya. Nabang mo yudyo, in yudyo mo yan, kung saan bata-bata yan. At kung yudyo mo, mano siya yan. Amon makhluk yan, sa in yudyo mo, amon khalik, nagpapanjari kanya. Amo yadto mga palangon na may Islam. Biadasan, makarihil kita misal, biasa pama, amok katuan sa pama, mingat siya painting. Long na pintor siya yun. Amo naginang siya, mga portrait yan katuan na sa mingat bento. Na siya nag-design. Us na-design, ang panya-display yan, butang niya, mga museum, matuhaw na hununa. Naman dyan, matonto, magkita man doon. Ayaw siya nag-aalop sa pama. Naman dyan, on yan, di kaamuhan siya naman painting siya. Naudyo on sintaw. Ano na mga idagbus. Mga idagbus. Na inamon, yudyo niya, inamon painting siya on, buko namon painting siya, ninong kasakitan. Diya tumahiwal. Sa in kasakitan, amo naguno. Amo naghinang sa painting siya ang kaki. Amo yadto. Nabiyadahan, lawin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangin kita, mangudyo-udyo, ha, makhluk sintuhan na bulalamin, laong ta, mangi usog, mangi babay, at walang mubihay ni hantang binin lupa, may tabi lupa sintaw ini. On sabi ito katuan, ha? Wala mo kaya sa yuhan yakaw ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yudyo-udyo mo, amon Tuhan Rabbul Alamin, nagpapanjari ka niyan. Amoin nag-design ka na yan. Sa kabayan sin Allah ta'ala, yung biyayan. Amo na. Aun hikmat niya. Aun hikmat niya. Ada kalay kareho ka ng biyaon siya, katuan. Bena siya nagkukain na ito, may nang niya ibadat. Ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Ang niya kapag sabar niya ito. Katantan. Sabab na, bunal niya, bang Allah ta'ala maghinang, uno-uno na piya panjari niya, way makasagdaman siya. Way makasagda. Way roon makaiyan, wala nakaamo. Subhanallah. Sabab muna aun hikmat, kaya aun sin Allah ta'ala rito hadto. Bang mano siya, bunal, bang mano siya, way roon hinangan sinabok mano siya, imbukon aun hadya sa sagdahon. Aun sa sagdahon. Aun sa salaon. Aun sa salaon. Aun hadya yan. Bang mano siya imaginang. Sabab in kita bukon kita juko. Misan pa biya din ingat si mano siya, biya na sin biya tatakain na ito, mauti tum minal ilmi illa kalila. Titiyo damasi. Misan da amin biya magdawa na kauyon na kayo ming katan si pangadji, masira tiyo-tiyo. Masira tiyo-tiyo bihan. So muna bang mano siya inamin magdasing katan pakaradyan, aun da sa sagdakon. Aun da kulang. Sababing kita ini katan, aun kulang ta, aun kabusta. Bihan. Na bihan namin ini, So, inka kunahan ta rin doon haon, muna. Dahil mga ini sila nakawatok pa ka mga Islam. Nakaunayad to, sabab na urul nila impangadji, pamiat simpamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampay inyan to katanta na munan iurul sin, ini mga sila matuyo, amin mabaya timikang ha amin takundaan sin, sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, di sila mabamutas din doon hayaon. Na masi sampay pabihaon wala na pindaing kahalan nila doon sila amin kasabunalan halawman sin pamarihara sin Allah subhanahu wa ta'ala sampay inyaon katantan di wayron mano siya maka ini jilaka kanila sababin sila halawman sin pamarihara sin Allah subhanahu wa ta'ala maita sabab dahil mga pamiat yadto masin nila biyawag pamiat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naring ha mga pamiat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato niyo tungod pa amin parkala pag yanon doon hay ni hambog dahil ha mga aturan biya diin kita niyo magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala atau biya diin adat palangay nato harap patuhan nato Rabbul Alamin biya diin in panghulmat nato pa Allah subhanahu wa ta'ala muna rin doon biya si mga sila at tasdiq bi kulli ma akhbar Allah ta'ala bihi min umur al-ghaib muna. Amo na yung pagyanong taka, inayad to, amo na yung tungod pa amin, hasupay kita makawatuksin, pagtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bukon in maasbihan, maghinduha anak, in hipang hindu, bukaon singkatan kabubukaan, alaw man sing gumini. Bukaon sinini, bihan, lutaw long niya, tawa ununo na nganan. Di, in amin,
hinduan siya pag mabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala mo naman. Hiwayta kaniya ini Allah ta'ala amoy naghinang sinini tilawasan sim pamaranan mo yan. Correct. Jukupan yan, kita ba ko'y lingkat si mga gulamay mo yan? Inda. Napikil mo kuno bang inipihindahan ng gulamay mo yan, biyahin ng gulamay manok yun, mababakaw. Gulamay ko kita. Tawa gulamay ko kita, mabaya bakaw. Nari, nabang ka mabaya sinamin, ini di mapinda yung gulamay mo bihan, ini bihanin lingkat niya, nasubay ko magsukur pa amin naghinang kaniya. Subay ko magsukur pa amin naghinang kaniya yan. Amo din pami at pagpantun mo yung kawataan. Hati niya niya to sumud, inamin panganal niya, patuhan na Iwan buka niya paton. Iwan buka niya paton. Bang maig din doon. Correct, kamo na Bihan, katoy kuno, takamata kausa, di makakita. Di ko makita. Bihan. Nasaan na isang komando pa doktor magpa-repair si mata mo? Bihan. Naunok to yung doktor yun. Ini, mano siya da? Mano siya? Aon masagda rin ka niya, bihan. Bihan. Mapuspusan, tao magpakanti siya namin pangatod niya yun. Aon wakto, bang doon di siya makapangatod marayaw. Sabab magkuhan, ini magsilaw inamin mga light yaw narap pamatan niya. Pamatan niya. Di siya makauno. Di siya Halapat na mata. Ang pahinangan sin Allah Ta'ala, minsan dambya dinin sawasin nini ilaw aturon niya. Di minsan kumangi. Di minsan kumangi. Nakita ka yan. Ngayon, turay nga mga nikmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin dirihilan kato, ang suway sa kita na bihan namin Durong-dungan ta. Dungdungan ta. Inya to katata. Nang kanabita sin Allah Ta'ala, rin diha suratuno. Biyata sin Allah Ta'ala, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wakad khalaqakum atwara. Biyata sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, may talong niya ini magmuhot kamo parukaing ding Allah Subhanahu wa Ta'ala singkatan kagunahan niyo. Sinway ra makarhil kanyo Allah Ta'ala rin magdirihil singkatan. Mahita kamo magmuhot madto parukaing. Mahita kamo sumukat madto parukaing. Sining katanyan hagin hawabaran niyo Allah Ta'ala yanin nagdirihil. Ingkatan sing kakukunahan sing ginawabaran niyo Allah Ta'ala nagpaawon katan. Mahita kamo rin makapagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinlaw niya doon hayaon. Piyapan jari ka mo sin Allah Ta'ala. Amoy in long ta inut-inut bihan. Lambang pala. Lambang ding halambang palambang madtubihan. Nag ini subli-subli. Nag-urul-urul madtubihan. On stages pa pagtaon sa life. Tagna ayad to long ta amo na ini tuwig sininayban sinama. Piya paghambok sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini pag-uusap to na hinang duko na sampay na hinang mamang siya kasungan niya. Na pag-ubos inyaon Jima to na hinang namano siya. Way mano siya makakausimin ang biyaan. Allah Ta'ala ra. Inya to katantan. Long sing kaibanan, besin mga biyaon, manjari na kuno, ini indoktor bihan, maghinang ini kumawa sin, tubig sin bawa, iwan sin. Inya on katantan, bukon da sila nagpaon, nagpasuligyaon katantan. Allah Ta'ala rin nagpasuligyaon. Bukon doktor. Salta inyong katon na kamangan na siya magjatok. Nakaamo na sa, yung mga yadto katantan. Na, inyan mga kataw tayong manghuran. Suwayra, hiuwi na to kataan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, impagyanon panawhid dito, amin siya buta kainad to, pagsabon nalan ta, in Allah Ta'ala isa-isa niya, way hikarwan niya. In sara niya, damikyan. Siya yung naghinang sinsara, way iban niya. In rasul diaak niya, wala nakakanap sinamin piyang daakan niya. Uno-uno yung biyayta niya, amuray sabing biyayta sindaak niya. Bihad to. Na inyan katantan, suway na ito panganalon marayaw. Bang kita manghurmat, bihan, mamudji, harapan dya pa amuin, nagpapanjari. Correct. Bihan, sabab in Rasul sambil, wala kita riya at papudjihon para Rasul. In harap para Rasul, pagtaat ta. Pagtaat. In pagtaat ta para Rasul, ibadat ta pa Allah Ta'ala. Sabab piyang daakan sin Allah Ta'ala, harasul, in kita papagtaaton kaniya sabab impiyang daakan niya bukundeng kaniya. Correct. Inya to katantan deng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ko imbiya luhay batukon sing kitawian nasa may taimano siya sampay lumag silaran subay na to hinangon harasul imbiya ini sabab na malaggo imbiya ang mga unutayan buddita harasul sallallahu alaihi wasallam. Mahita in Rasul nakabuddi ka to. Allah Ta'ala nakabuddi ka to. Correct. Suway harap tamad to kaniya. Buddhi sin Allah. Tirahan niya ko Rasul. Buddhi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukong buddhi sin Rasul. Ano karaan ko, diyaran perang ko Quran. Buddhi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buddhi sin Allah Ta'ala katahan.
Bukon rasul, bukon piyapan diri sin rasulin niyang katandiaran niya, bukon. Way nahinang niya. Dahil sin nagpasampay sadya. Iwan hinang niya, kawajiban patuhan rabul alamin. Amo na. Ikawajiban ka to, umupi kita, sing kakahinang sin Nabi sallallahu alaihi Sampay. wasallam. Ang kanna, in pagharap pa rasul, pagtaat. Pagtaat. In katan sin result sin pagtaat, tapag ibadat pa Allah Ta'ala. Iwan imatan paglasa para sul ka to. Amo. Natin na makadkaw sing kakahinang niya. Makadkaw sin sundat niya. Naman, jari in kaywanan, manghulmat pa rasul, amin nikmat sin Allah Ta'ala, ipaggasto pa maun pa amuin langgal sara patuhan rabul alamin. Kati ko no. Paano lang isin pagtakon paglasa matan patuhan rabul alamin. Iban pa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amo saya hinang problema rakula. Bihan. Di pagpangannalon si Mano siya, inamuin maksud kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nalawain pag-addat si Mano siya, nalawain kasipog pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihag to. Na amo yan mga katawtay manghuran in mga ini kakunahan na to hatihon marayaw sing kahalan na to dahil hawakto pa wakto in amo hadya in wakto rihil kato sin Allah ta'ala wakto sing kabuhi tay ni ni'mat dakula na sa ini ni'mat dakula in pag napas tay ni ni'mat ding Allah subhanahu wa ta'ala sabab in pag napas si Mano siya di mutuan kagantian amuin ini longta oxygen namin biya simpag pagangguton sina kuan niyaon. Iban bang amin wayron maignay niyaon, di mo ra kakausan nagdarakaw sin oxygen man tumari. Correct. Nagbabakot-kot na kaw sin oxygen manaw ko man tumari. Manawo ko. Ipagtabang hadya ka tuan. Sabi adag busaon wakturi, dabang iyon na sin Allah ta'ala, way pag Way minsan noon. nakan Way. siyupluan singkatan oxygen yung utang din doon. Ano yan. So, pawakto ta ka tuan, pa? Namin, doon nakati ko no. So, alhamdulillah, mga palang na kami Islam, na yan na inamon lang ta, hayin doon, inamon. Dahil mga adab, ang biyadiin kita, magtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, bes mga yan doon sabot sin guro kalasan, hayin doon, atin niya, in suway in kita, natin niya, dungdungan ta, ini mga nikmat, yari katukatan, ini aning Allah subhanahu wa ta'ala, sarta, ipagmasukul ta patuhan na bulalamin. Iwan sin lang ta na biya mga parkala, uno-uno na rin mga sasadlaon mo rin mga piyapan dyan sin Allah subhanahu wa ta'ala na yan at ito mapatut udyo-udyoon mo at tawakan biya mga buskangian ko tanam inyan sawab na hahikmas sin Allah subhanahu wa ta'ala intuhan na bulalamin bang siya magpaawon biya ni hantang inyan tupot Allah ta rin namin makaingat sa namin lang ta uno in wisdom behind sa mga sanggalis bang may ta niya piyapan dyan niya ang bihayaon inya to di mo na ma-question intuhan rabul alamin. Aun na parkala pihati kato in hikmat niya aun di ta kaingatan. Hindi ta nakaingatan inatuhi ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan mga palangon ha mga Islam ning mga adab. Kaagi ta magtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala suway in Muslim. Dungdungan niya wayandirul Muslim ilayhi ta'ala wa qad qadara alay wa akhadha binasiyatihi wa annahu la mafarra lahu wa la mahrab wa la manja wa la malja minhu illa ilay. Dihay ni mga palangon ng Islam. Dungdungan sin tiap-tiap Muslim. Sinin Allah subhanahu wa ta'ala mo in labi makakaus din kaniya. In Allah subhanahu wa ta'ala nagkokontrol kaniya. Allah subhanahu wa ta'ala nagkokontrol kaniya. Bang mga magkumpit ka tuan in Allah ta'ala yung kung kita umun-umunan ta. At tinyari kita makauno. Wayron kapaguyan ta, wayron kasimayan ta. Dahil haamon lang ta azab sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di kita magkasimay. Ininikatan Allah subhanahu wa ta'ala nagkokontrol ka to. Damikyan, inyan katan, suwaya to dungdungan ta, sin wayron na sa buwian ta, sin katan pakaradyaan ta. Pagtatawag ka lang ta, amoy mahasot si Allah. Amoyad to mga palangon hakamay sam, suwayad to hibutang ta, panali ta. Hapikilan ta, pangannal ta. Sinin Allah subhanahu wa ta'ala siya inbar gaos din kato. Wayron gaos ta, manikaning gaos. Ito na bularamin. La hawla, wala quwata illa billah. Wayron kusog, way gaos, way upaya. Malainkan, in tagagaos, tagakusog, mahasot si Allah. In kita, piyagbabayaan sintuhan na bularamin. Amoyan to. Salta in kita, kiukumpitan sin Allah ta'ala, umununan ta. At kita in, piyagbabayaan sintuhan na bularamin. Pukong kita in nagbabaya kanya. Amoy ini mga palangon na sarta bang aun parkala biadagbus di matungkay mo parkala wayroon nakapaguyan mo ruwaing in paguyan mo tuhan mo rabula namin pa Allah ta'ala magoy in mga bariiman amuyad to kagi magtawakkal siya maghuwat-huwat siya patuhan rabula alamin amuyad to in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala katot niya bilang ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala hanggang na intuhan rabula alamin na may ta
ma min dabbatin illa huwa akhidun binasiyatiha. Parang sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayron ding hamanga nanananap, nagkukulinyam, hababaw sing gumiini, sampay palom niya. At na makhluk sin Allah subhanahu wa ta'ala. Malaingkan Tuhan Rabbul Alamin in nagugunggung kaniya. At nakikumpitan umbun-umbunan niya. Allah subhanahu wa ta'ala maksud di tagkontrolan kaniya. Allah in nagkukontrol ka to yung mga palangon hakam sa hangkan na suwaya to'y panghangla ta pa Allah ta'ala ingkatan sin pakaradyaan ta. Amoyad to inding ha mga adab bang biyading kita magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. So biyada sinabi kain na bang wayron nakapaguyan mo, ang pawayron na doon pagpaguyan sin tiap-tiap bariman. Bang siya magoy, bukon magoy pakansyo. Sa bang siya magoy patuhan niya Rabbul Alamin. Allah ta'ala in pagreportan na singkatan singkabutulan niya. Amo na. Katuhan, amoyad to. Papirru ilallah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala. Papirru ilallah. Pagoy kamo patuhan Rabbul Alamin. Hati niya, panghanglaan pa Allah subhanahu wa ta'ala katan sin pakaradyaan niyo. Allah in pagoyan sin tiap-tiap bariman. Law sin Allah ta'ala inni lakum minhu nadhirun mubin. Parman sin Allah ta'ala tungod pa Nabi sallallahu alaihi wasallam baitaan niya Rasulullah munaturin ako ini tungod mon kanyo na nagpaanib ding hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala piyara mon kanyo bilang magpaanib kanyo rin hapakaradyan di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo ini mga palangon hakama Islam in suway hinangon sarta amo ini imang kanon sin tiap-tiap ang katuring kato niyo magtawakkal pa Allah subhanahu wa ta'ala sa mayta law sin Allah ta'ala wa alallahi palyat patawakkalu in kuntum mu'minin. Pa Allah ta'ala kamu suway magtawakkal bang in kaonan yung matan in pag-iman niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang munal in kamuan matan bar-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan to mga palangon harama Islam, inding ha mga adab, amoy in piyamando ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala, sin arama Islam, ang biyadi in kita magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. So imang kanon takabalikan ko, Allah ta'ala in bargaos, wairong gausta, namikyan in kita piyagbabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabyad to, magtawakkal kita kanya kita magpatawang, kanya kita mangayo tulong pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kataan sin pagkaradyaan, tamanahot maaksal ipanghangla ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinwayron Tuhan, tagpapanjarihan kato, iwan tag amulahi kato, malingkan amurain mahasud si Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyad to inding ha mga adab bang biyadiin dumayaw in pagtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo ito katuhan din ang mga Adamikyan lang ta, yung mga ito nasabot, na sinagikain na, in Allah Ta'ala, amoy in lang ta, nagkakampot si dini umbun-umbunan ta. Maksud niya rito hadto, di ka makahiwal, sing kabayaan mo, hiwal mo sin ini kandiri mo, buat maling kaning katan, hiwal mo yan, dahing hapagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda niya, bang ko mga sumakit na dyan umur, isa kan maka ini tindog bihan. Kabaya mo, nagkukulang na hadya. nagkukulang na dyan ko. Bihan. Kabaya ko timindog, so di makakaus. Way kaus mo rito hadya. Way kaus mo. Sabab Allah Ta'ala nagkukontrol. Ingkatan. Aun kabayaan mo, hirasok palong simbaran mo, di mo red to ikarasok bang bukunda yung kabayaan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihad to katan. Naing katan, piya panjari sintuhan Rabbul Alamin, biya na sinakisin ini guro ta kalasahan kain na. Amoy in katan sin magpananap hababaw sing gumiini, kaniya yan dirihilan sin Allah Ta'ala sin parsukuan niya. In suko sin mga yadto, bukun isa parsukuan sing ikaw. Bihan. Wayroon nito nagsibo katantan. Sa na inya to katan piya tutup sin Allah Ta'ala doon ha amin ini katutupan niya bihan. Di eto magmaawnin biya mga pag ini longta labi indayaw sinya unding sinya on. Sabab kaniya aun parsukuan pa kaniya piya tutungod sin Allah Ta'ala hapag papanjarin niya roon ha hambok piya panjarin niya yun. Inyan manunjuki pa amuin kahanunot sin Allah Ta'ala haipon niya. In kahanunot sin Allah Ta'ala bukon siya amuin biya maus long ta magdihil ini mulka sa roon madtoy-toy para tungon madtuwihan. Dihilan niya waktu imano siya. Misan pa yaon manjari niya yato amin lugnasun bihan. Kabayan manjari niya lugnasun sa roon doon. Tagakaus na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa sumagawa dirihilan niya waktu in katan. Doon ha amin papamintangon niya sing kahalan katantan supaya haadlaw ka na di makayanin mano siya ayaw nin siya piyasaran sin Allah Ta'ala. Di. Sabab mo na di makayanin tao awam. Labi-labin hawak to na to ini. Way makayan tao awam. But ingkatan halaw man sin gumi ini
mahinang karungukan mo na inini kalam sin Allah Ta'ala. Oo, misang kau yan to habay mo, kita na kau yan. Kikita niyo kami yan, pamay-bay niyo. Bihan, kalam sin Allah Ta'ala yan na si mampay palom si bay niyo. Wala na kami yan si mood palom si bay niyo sa sumakawin kalam sin Allah Ta'ala yan kaniyo. In cellphone yan mapakay siya, ini kabayaan sin Allah Ta'ala. Paamin hikarida kato sin Allah subhanahu wa ta'ala bang tama pa kay mon paamin kabayaan niya. Sabang tayo sabihan pa kayon mon paamin ka ini dukalan sin Allah ta'ala na makabakday sab kita yan do sa rakulan. Bihan yan. Na ingkatantan yan ini piyapag sisibo-sibo sin Allah subhanahu wa ta'ala aun mangi aun marayaw. Nabiya na si Mano siya piyapanjari niya aun jilaka aun dayaw. Sa intaw taka-akal biya na sinagi di manjari makatayong babaw injilaka niya haamin dayaw niya. Oo. Na in makalando injilaka niya ring haamin dayaw niya inyan miya kad siya pamiat sin iblis. Miya kad siya amin apo iblis. Biyan ba't dosa ni apo? Apo Adam iban niya apo iblis. Na magpi na yung tao ang isyu nakaran niya. Apo isyu nakaran niya. Kanina Allah ta'ala na nga so paay na tadhabon. Tadhabon na ila iblis am tadhabon na ila Adam. Biyan. Na bangkaw miya kada ini apo na to Adam, bangkaw nagdusa sa rundon pagtawat ka. Subhanallah. Nampay ni Iblis, ini da akon siya pa unuhon, parihilon siya kahurmatan, kan Adam bukon pagtag-ipon kan Adam, in siya gaman nagtakabul. Nagmari. Nagmari, iban na nagbantog pa sila siya marayaw. Biyan. Gaman biya nagpus manghindu ipapataw ta'ala. Namatawad sa ambiya. Ang kana aun kakilahan mo intaw amin nakakawa sim pangadji sini ni Iblis bang mo patumtumon dukalan. Correct ka to. Bang mo patumtumon dukalan. Mangubaytaan tuan inainang niyon bukon saan amo. Dukalan tod kayo. Astulan. Asto lang ka to. Minsan mo pa di nando mo og sing Quran besa mo. Di nando mo og sing ini hadis besa mo di. Nah, kita kau yan. Namun ninja majato. Nando ing kita makadat pa Allah Ta'ala. Ing kita manghurmat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urunun na to inaturan. Biya din hikatay makato sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way tuan pa ako yan na to. Mig kita nyo ring habay na to. Dumakan pakain na. Inyan halaw manda kita nyo sing kawasasin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indun niya ini Allah Ta'ala yung tagdapo. Ginawaran na to Allah Ta'ala yung tagdapo. Pakain kita ni makoy. Asabi ito yan na sinari, wapirru ilallah. Being na kamo pa Allah Ta'ala, doon na kamo makakasing kasanangan. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Doon kita niyo makakasing kasanangan na to. Doon na Tuhan na to Rabbul Alamin. Wayroon dukain. Isa-isa niya ra. Atin niya, tibuukon na to. Isa-isa niya yung pagtag-ipunan na to. Isa-isa niya yung pangandulan na to. Isa-isa niya in susukatan na to, sing kabayaan na to. Isa-isa niya rain, initukbalan na to, sing pagsusud na to, hainang na to, wala nakaamo. Correct. Bihad to katahan. Isa-isa niya. Amo aning pag-ianon panauhid. Sabab isa-isa na to, in siya hakatan, pakaradyaan na to, akabuhi na to, sampay pakamatay na to. Yan din kamatan na si panawin. Amo ito pag-ianon Ifradullahi bilibad. Isa-isa hon siya. Hanggang na, di pa ko makasambahayang niya hon, ibayta mo na kanya. Inna salati, sambayang ko ini. Wanusuki, iban sini ni paghaji atawa uno-uno na hinang. Tungod pa pakaradyaan ini pag-agama. Wa mahyay. Iban sing kabuhi ko. Wa mamati. Iban sing kamatay ko. Lillahi Rabbil Alamin. Way ungsuran mo rukaing, maring kanarap da kaniya. So bang kabuhi ibang kamatay na nasabot doon na yaon, katansing kinut kahibal mga lauman sin dunya ini. Sabab di iyan in tao manaw bang bukon imaksud niya pakasanangan niya. Correct. Na bang ingkasanangan, panahon mo pakasanangan, yaon kau nangangayo tabang pa Allah subhanahu wa ta'ala, makatudyo ko po tuan pa aming kabayaan. Sintuhan na to Rabbul Alamin. Para uman sinidayat niya. Insya-Allah subhanahu wa ta'ala. Namoy adto mga katawtay manguran, imbya mga tiyo-tiyo din nga mga pangadjian. Insya-Allah subhanahu wa ta'ala sabab na in waktu tahati ko biya mga miyabot na waktu ini na waktu ruay insya-Allah ta'ala diin na in panggaos amin hikatukbal kamo sinallahu ta'ala taufik din kaniya na amo ratin biya kakaos-kaosan sin kami insya-Allah subhanahu wa ta'ala hilin ko kan sa ikalim amin maghatam sin pangadyan ito so alhamdulillah mga palawan nga kami Islam in pangadyan huruman ini alhamdulillah biya dagbos
timubtob na hawak to timubtob katuan na so may ta na biya nagbosin wakto na to na Imbis taon mahaba pa man ini. mahaba pa on pa nakapin-kapin sumagawa na namon wakto ta biya nagbos pag maikutan na kita Inshallah. so amoy ni mga panahon nga kami sangkan na malago mahal ka in wakto agatuan in wakto di mo hati na biya mga mapakay pagkabayan sa Allah taala na malukpas sa mga nalukpas na di mo na mabawi magbalik in wakto di mo maransam sin milyon pilak Law mo na mayad akong milyon, ba't mabalik ka dyan wakto ko akong nalugpas ya duri duri na magbalik ka to. Angkan na in wakto na mahal ka ko dyan, mga panahon na akong Islam. Nga sabi ni, mabaya po kami yung tabi mga gumanap-ganap, sumagawa na kawarikan na mo, beda gusin wakto isabya mga haupo na. Yan to. Mura-murahan mga panahon na akong Islam, bang mayan magbumpa at katun yung katan, inamun wasiat sing kami haruman ini. Pagpatumtum sing kami akin haram, baran na mo muna, dapain ka mo katan, napaniharan sinamon lang ta kaagita magtuhan po Allah subhanahu wa ta'ala bang biyadiin kita lang ta magtuhan pamahasot si Allah biyadiin ang kawajiban sing kita patungod patuhan na bulalamin sa meta na tumtumon na to mga panahon na kami Islam in kita niyo on piya wajib sin Allah wa ta'ala katon bilang ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala ramikyan in kita niyo on day sabhak na to patuhan na bulalamin na katuan hangkan na kasumpat sa manitiyo in Nabi sallallahu alaihi wasallam na iwasiyatan ni Muadh bin Jabal pagbutasan sing kita ni maprong sa hadis ini in Muadh bin Jabal na maita lang na kuntu radipan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin katuan faqala li ya Muadh atadri ma haqqullah al ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah long sin Muadh bin Jabal in kaunan ko lang na dimurwa ako katuan maangkas ba mga sakatan biyayaon Hatay Quran, laung tasin himar, nagdurwa, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati ni Rasulullah unahan, sin hatay Quran. Amuyad to. May kato di, imaangkas-angkas ba kato ni motor, awi yad to kagi. Na in Nabi sallallahu alaihi wasallam, mga panahon haka Islam, in siya, bang siya marami maglundang panon na wayron magwa, ding hakabtangan ni harila ni malinggan panghindo sin araw katan. Inagin niya kan Muadh bin Jabal, ya Muadh, kaingatan mo ka bangun in kapatut atau bangan hak sin Allah Ta'ala mon paipun niya damikyan bangun sabin hak sin ipun niya patuhan niya Rabbul Alamin nalaw Muadh bin Jabal Allahu Rasuluhu a'lam Allah Ta'ala iwan Rasul niya labi makaingat pag hindo na isabyad to pag hindo bang umpar ka la iyasubo kay muri mo kaingatan ayaw ka manuman imyan lang mo Allahu Rasuluhu a'lam hari mo kaingatan bait ako di mo kaingatan Ba't kau kawaitaan sing kasawunalan amoyad to. Naman jari lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam tumtumaya Muadh in hak sin Allah ta'ala paipun niya in suway in ipun niya magtag-ipon kanay sarta di magsirik kanay hang sulag uno-uno. Amoyad din baita si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hati na in hak sin Allah ta'ala kato in suway ta sumbahonin Allah kahagaronin Allah, pagtag-ipunan ni Allah sarta di kita magsakuto patuhan Rabbul Alamin hang sulag uno-uno. Amay din hak sin Allah talaga to. Unoy sabihin hak sin kita patuhan Rabbul Alamin. Lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam hindi siya siksaon sin Allah Ta'ala in ipon sa lugay siya nagtatag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan wala siya nagsakuto patuhan ni Rabbul Alamin. Hindi siya siksaon sin Allah Ta'ala. Sa luway na kita niyo, nagtatagipon pa Allah subhanahu wa ta'ala, iaagad tayo aturan, adab sin, tiyaon sin Allah ta'ala, kato na bilang ipon sin Allah, tungod patuhan na bula namin, di kita niyo siksaon sin Allah subhanahu wa ta'ala, hakya sin kita, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Manjari mga pulang na kami Islam, amoyad to in nawat-bat na muring singkain, ayad to, bang biyadiin kita, magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang biyadiin atin niya, in pagdata, sin pagka-ipunta, tungod patuhan Rabbul Alamin. Amoyad to mga palaw na kami sa mura-murahan in kabtangan sing kami haruman ini, wasiat sing kami haruman ini, pagmumpa atong kato sin Allah subhanahu wa ta'ala, kabarikan namo, in nakaamo inad to ring hatuhan Rabbul Alamin, in wala nakaamo inad to daing ha laong tagin hawara sing kami, sarta daing ha amuin panasat sin Iblis. Waliyazubillah, mangmayang kita ni sin Allah subhanahu wa ta'ala, pataptapon na lang pag-iman, iwan halawang panawhid matan po Allah subhanahu wa ta'ala sarta insub iwan baya dumungog sin pamando sin aramay Islam amin di maigding kato niyo sa laway sing kita niyo buhi hasupaya magsusong naman yung karewan sing kita niyo
magaamoy kakahinang nato sarta laong ta in pagtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala masimasi sampay na hadya kita ni mamuk na si di halaw masin dunya ini halaw kita niyo pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ini mamaid kami halapal kalsilasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.